Bídiyor hátá baf do, onorá tiañ diyó de, tiañgán oke faiyó né, híyan gán ekkán loi faro no sai. Tuáñra céra hoddúr né, mane añára de tiañgín di tuáñre, tiañgín oke faiyó ki no fo, híyan gán ekkán loi onorá hoddúr mesej loi faro no sai, loi no faribá. Báiyain, aijja arekkán kúcir hóbor loi aiccí onorár montún, onorá yó fúnile bicí kúci óiba. Onorá zano de, yar age maincór tiañ añára tor modé hoddún asé, 34,000. Hodiyallai, fenir modé faní uiththé hédiyallai. Aijja abar uggúa báiye asé, 10,000 goi tiañ diyé Ostreliyattún. Ar uggúa báiye Malaysiattún diyé 13,500 hoto tiañ. Yar fore aró aññí añár koumoré úñciyar gorí di de, hénolla buli ar kissú maincé etek gorí aiyér, hár zene bok goi, aññí yián hoitó saidde, añár koumor tiañ mani añár tiañ. Añár koum bicí duk gorí nahái noliyane, aijja asé faní bon uiththé de hédiyalla tiañ diyé de. Hé tiañ zodi hábol dóti kile kintu aññí no cúriyum. Añár koum aijja baricá bizer, añár koum aijja hálar haindar modé asé fara no fari mori zargói, añár koum guli háiyar modé asé daba ocúk gorí no fari mori zargói. Hétallai añár koumollai añáttu bicí dorod, bicí muhábbot, hétallai añár koumor tiañ zodi luksán ói zodi kile aññí bordac gorí no fari, hétallai añáttu zeçé zai ene héçe abas diya foré, héçe abas diyum aññí. Kintu onorá yián no báfiba de ki onorá tiañ hái felaibo. Háile kintu aññí ehón foijjonto 20-50 midiyare zanai raikki de, 20-50. Sirif tui mukkán lar, añára entú bídiyo tuli di felaiyum. Hámaka bídiyo aibó ejjabit só. Hattú hodún hodún tiañ diyé de, hono hodún hodún tiañ hái felaidde. Onorá ekkán aidiya goró sai, yián gán fuzar bicóy asé honnán, e ciz gán, mane ki, onorá ze tiañ diyó, Nur Kamalor moton gorí hono hodún hodún tiañ diyé de, héndilla gorí ekkán bídiyo gorí to sai, hétte buzí faribó, añár nam kán no dóre, aññí tiañ di dúruni. Te hétte asé sure dóra hábo de. Endilla gorí ekkán bídiyo dito ho, hontún hodún hodún tiañ diyé de nan. No dibo. Bídiyor hátá baf do, onorá tiañ diyó de, tiañgán oke faiyó né, híyan gán ekkán loi faro no sai. Tuáñra céra hoddúr né, mane añára de tiañgín di tuáñre, tiañgín oke faiyó ki no fo, híyan gán ekkán loi onorá hoddúr mesej loi faro no sai, loi no faribá. Íba Nur Kamal no. Nur Kamalor hín fúañti fúañti bídiyo sate, ó bái hodún tiañ diyé, aijja añáttu hodún tiañ óiye. Héndilla gorí abóde íbaré tuáñra biccác no goró. Háre afsus báiyain, hár zene bok, kintu ekkán duk ladde, bicí dukkór tiañgín tuáñra fuzulot di felaiyó, yián monot raikkó. Uggúa báiye Indiyattún 500 tiañ diyé. Uggúa Abdulla bái, Abdulla báiye asé Indiyattún 500 tiañ diyé. Tóile báiyain, ehón añár átor modé 56,000 gua tiañ asé, onorár amanot, aññí Nur Kamalor átor modé. Te báiyain, bicí kúci, onorá ze aró biccác gorí 56,000 gua tiañ diyó, iín aññí hondilla gorí cúndor gorí de asé, faní uiththé di felaiyum, onorá sairé kúci lagibó. Arekkán hotá hoitté mor báiyain, onorá ze zibá niki bodda, ehón foijjonto 1 kuthi tiañ foijjonto óiye hoddúr fúna zar, macállah, añára Rohingya báiyainore cúkuriya, bicí dil bodda añára Rohingya maincór, kintu añára Rohingya maincór ekkán golti uán, maincóre maincé biccác goré de nan. Te biccác gorí 1 kuthi tiañ aijja diyó de, héte kintu 4-5 lak gorí aijja diyó de, aijja tuáñrar namoré for gorí dehá faittám. Aijja 1 kuthi tiañ hoçé, tuáñrar mane ki tiañ diyó de. Arekkán hotá de tuáñra endilla ekkán ciz só, añí ze manúic gíne bídiyo diyé, tiañ diyé, híinollai endilla cúndor gorí bídiyo sate aiccí. Hom bái bái hodún hodún diyé, bái hísab tákiben, taráttu zana tákiben. Onorá só sai, endilla gorí ene bídiyo dito ó sai, onorá zará tiañ diyó, zibonot no diyó, mori zaibar agottún. Kiyólla? Aññí hoi fari de tállai, aññí sini, aññí zani faijjí de tállai. Tóile híinottú no, onorá e cizgán hoó sai, onorá ze tiañgín diyó, tiañgín faiyó buli hoiyére, ekkán oke aññí tuáñr tiañ, 2 lak tiañ faiyí, héen hoiyére ekkán oke loi faro no só sai. Añára Rohingya manúic cíyana hoddúr né? Eé? Añára cíyana náki bekuf, yátte buzí faribó. Zibonot no dibó. Aññí tuáñra tiañ faiyí yián kiyáni. Aññí WhatsApp ot hotá no hoói yián kobore. Hotá buzó né? Yar fore ehón bottomane fúna edde homot 1 kuthi tiañ. Te tiañ ibá douk no douk, yián añáttu honó zoruri nái. Kiyólla? Onorá zodi añálla hoiyaré zodi añálla mocora gorí se tiañ ibá dita, aññí ze sábi, ze honó dhilla gorí aññí dóri faittám. Aññí ehóno en no tháriba de Agallar Ahmod át nái. Agallar Ahmod bout ór takka loi giyé. Bangladecor modde hallo hotá ór dát yián hoó onorá. Ze maincé no faribó hén aññí incállah fari deháiyum de bútore. Ze maincé no faribó, tuáñra zará tiañ diyó, híte otoso etoduk no faribó. Cele se nanar. Tóile añára tin durulon no, utara inle dehá bolle. Onorá ze tiañgín diyó, tiañgín hon hon bábaye diyé de híndilla ekkán video lo. Oke? Kiyólla buli hoilé, eggúa maincé hoicé 5,000 tiañ diyé, 100 maincé dile 5 lak, 200 maincé dile 10 lak, 100 maincé dile 5 kuri tiañ. Hotá buijjó né? 1 lak maincé dile, tóile 1000 maincé dile hoto duggún tiañ ere mottó onora báfi só, aij foijjonto añára Rohingya tiañ íbar honó kessú fair né no fair. Étella hoiddé mor báin, onora ze zinis tiañ diyó, tuáñra dhoóñr manúic, tuáñra buzór manúic, kintu tuáñra biccác gorí de híyan tuáñrar hosúri de, noóile tuáñra honó hóraf manúic de, hóraf maincóre tiañ diyó hoiddé noó yá. Tuáñra e cisgán loi faro no só. Ói ó bái, añára Rohingya tiañgín hon zahattún hodún tiañ, har hon báibattún hodún tiañ diyé de híyan ekkán loiyaré ekkán video banai raite ó sai. Añí din laguri, añí sin laguri, zibonot no faribó. Hotá buijjó né? Hár zene bók goi tuáñra diyó, en kúci, kintu añí Nur Kamale, otoso hámaká tuáñrar nam foór goríyum, tuáñrar tarif goríyum, incállah, añára tuáñra 50 házar tiañ foijjonto hon asé, iín loiyaré añí ki gorí fari de yían onorá deháiyum. Incállah, bekkúne kúci óiba ar ham dekí aní. Kiyólla báiyain, ehónor thaim modé añáttu duk lage, añár koum, añár koumor tiañ foicá luksán ói zai gile, añí bordac gorí no fari. Kiyólla, añár koum zaha zaha bizer, zaha zaha wacce tricce morer. Tóile e zaha ditam buli añára hodún sóab faitam. Kiyólla buli onorá ere faní uiththé buli ar maincóre tiañ dibo de kiyó bái. Yián hoitó saidde no. Aijja rasta rasta, fara no farer, wacca morer, guli háiya, dur mori zargói. Onoráttu kekkán demak rakíbolla, mane ki, yad gorí zomot duwa. Buijjó no bái?